Kibaaru kuŋ le foloo dii ali la janniŋ m be duŋ na kibaaroolu kono. Bii, ali be ɲiŋ ne moo la kibaaroolu to. I ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le fintita ye protest ke New York, i diyaamuta de, i la daliiloo ye a fo le. Muŋ ne mu i la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la kansalaa la député, a ko Victim Center, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le tooroo soto, biriŋ mansakundaa doo bi jaŋ, a ko a la kumakaŋo ye a fo le ɲaa la, walla ye a miira ɲaa le ma, walla ye a firi ɲaama, meŋ ye a loŋ ko a te maŋ a fo ɲaama. A ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Medicine Control Agency, meŋ ye a loŋ ko wolu le marata booroolu la maraɲaa la, walla i duŋɲaa bankoo kaŋ jaŋ. I ye kaŋo taa ko i ye booroolu doolu taa meŋ ye a loŋ ko i ye i seize, meŋ ye a loŋ ko paracetamol syrup-olu le mu i ti, walla paracetamol products, i ye i seize bankoo kaŋ de. Muŋ ne mu i la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la meŋ ye a loŋ ko a nene keta Jaabaŋ na alikaaloo ti, a ye kumandoo ke mansakundaa la ko i ye a murundi a la palaasoo to, tumoo meŋ na kiiti buŋo ye a seneyandi. Jumaa le mu ɲiŋ alikaali kotoo ti, a be muŋ ne kaniŋ kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la i ko Gambia, a ka munta ntelu jamfata pour ka ke bankoo ti meŋ ye a loŋ ko falindiroo keta jee, Wuli East la naam, walla Wuli East la député, wo le ye a fo, a fo mintoo le, aniŋ muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la Paate Balde, a ye kumandoo ke walla a ye moolu hakkiloo bulandi Yaya Jammeh la kumakaŋo la, a ye meŋ fo President Barrow ye, meŋ be dendiŋ security kuu aniŋ kuu koteŋolu, janniŋ a be bo la bankoo kaŋ jaŋ a ye taa. Jumaa le mu Paate Balde ti, aniŋ Yaya Jammeh ye muŋ niŋ muŋ ne fo President Barrow ye janniŋ a be taa, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Vice President, a ye kumandiroo ke walla a ye a fo députélu ye, mansakundaa ye feeroolu mennu landi, pour ka dookuu sotobaliyaa talaa bankoo kaŋ jaŋ. A ye muŋ ne fo députélu ye, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moo la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, a ko New York protesters explain motive. Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper. I ko moolu mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be balambaayaa kooma, mennu ye a loŋ ko faŋ ye wo ke nuŋ daameŋ wo le America bankoo kaŋ de. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow a taata jee ɲiŋ lookuŋo miŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye yitandiroo ke. Muŋ ne ye a saabu i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo balambaayaa ke President Adama Barrow kamma jee, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko ɲiŋ balambaayaa, moolu meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le kafuta jee, i ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i bota political party le to meŋ ye a loŋ ko i maŋ kiliŋ, i ye a yitandi. I ko moo meŋ ye a loŋ ko moo kaaɲandiŋolu lemu. I keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i be sabatiriŋ daameŋ wo le America bankoo kaŋ ti. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i buloo kafu ɲoo ma walla i kafuta ɲoo ma pour ka a je faŋ ko ɲiŋ aramisa tambilaa i ye balambaayaa ke President Adama Barrow kamma ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de ɲiŋ balambaayaa la, mennu ye a loŋ ko wolu le be gerewo la, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i maŋ kontaani, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka i buloo coodi meŋ na wo le Gambia bankoo la jaatakendeyaa la barakabaliyaa, tankabaliyaa miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo ɲiŋ kaŋ, moo faa bambaloo, aniŋ musoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka faa tiŋo to, aniŋ fanaŋ nakariyaa niŋ tapaleyaa. I ko ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye i la kontaanibaliyaa yitandi wo le la, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be i la balambaayaa ke kaŋ, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, mennu ye a loŋ ko faŋ, wolu lemu president la kanuntewolu ti, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i buloo coodi de, ka a fo ɲinnu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye balambaayaa ke President Adama Barrow kamma America bankoo ɲiŋ kaŋ, moolu lemu miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta UDP nkoolu le. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a fintita kuwo ɲiŋ kono baake, meŋ mu Lamin Silla ti. I ko ate be daameŋ wo lemu Bronx ti, New York ti. I ko mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko mu UDP nkoolu ti, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko ɲinnu meŋ ye ɲiŋ balambaayaa ke, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta Gambia diŋolu lemu. Anduŋ wo ɲaama faŋ i be i la suuloolu yitandi kaŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ Gambia, i maŋ kontaani wo le la, wo le ye a saabu i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye balambaayaa wulindi President Adama Barrow kamma, kabiriŋ a taata America, i ye a yitandi. It was staged to register our disappointment. Nte ɲiŋ balambaayaa, ŋa a ke meŋ kamma wo le pour ka n na kontaanibaliyaa yitandi President Adama Barrow la. A ka munta jaatakendeyaa la beteyaabaliyaa bankoo ɲiŋ kaŋ. Musoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be faa kaŋ niŋ a tara i be wuluu kaŋ, walla wolu mennu ye a loŋ ko faŋ musoolu mennu ka faa tiŋo to, wolu la kuwo wo le ntelu suulaa, wo le faŋo ye a saabu n fintita pour ka ɲiŋ balambaayaa ke, i ye a yitandi. I be a tara la ko bankoo ɲiŋ kaŋ faaroolu siyaata baake, nakariyaa niŋ tapaleyaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wolu be keriŋ ne. Wo le ye a saabu n fintita pour ka n na balambaayaa niŋ n na kontaanibaliyaa yitandi President Barrow la, i ye a yitandi. We are angry. Ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta n maŋ kontaani. Bayiri i be a tara la ko de, a ka munta mansakundaa ye a ɲaa laa ɲiŋ kuwolu bee kaŋ ne, i ka a miira i maŋ tara keriŋ, i ye a yitandi. Ɲiŋ ne ye a saabu ntelu fintita ka n na kontaanibaliyaa yitandi President Adama Barrow la keeɲaa to miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye n suulaa baake. Bayiri niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye i la korodaalu boyi bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari kabiriŋ i be a boyi kaŋ, ɲaalaa tombondiroo wo le keta kuwo ɲiŋ kono, i ye doolu taa boyi, i maŋ doolu taa boyi. Anduŋ boyiroo ɲiŋ kabiriŋ a be ke la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ kaŋo soto pour a ye bo kiitii buŋo bulu, i ye a yitandi. We have representatives from all sections of the society. Ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ŋa moolu bee soto, mennu maabeeta ate ɲiŋ balambaayaa dinkiraa ɲiŋ to, meŋ keta nuŋ America. A keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa moolu mennu bee maabeeta jee, moolu maŋ bo dinkiraa kiliŋ to, anduŋ i maŋ bo parti kiliŋ fanaŋ, i ye a yitandi. It was not organized by supporters of UDP. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ko UDP nkoolu wolu wolu le kafuta ɲoo ma ka ɲiŋ balambaayaa ɲiŋ ke de. Moolu bota dinkiraa bee le to Amerika bankoo kaŋ puru ka naa maabii ate ɲiŋ balambaayaa dinkiraa ɲiŋ to. Bayiri doolu bota Atlanta, Maryland, aniŋ fanaŋ doolu bota Bronx, New Jersey, wolu bee mu dinkiraa le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta moolu bota jee puru ka naa ka ɲiŋ balambaayaa ke President Barrow ɲaakoto, wala a la hoteloo to, ye a yitandi. The plan was to have 1,000 people. Feeroo mu nuŋ meŋ ti wo le puru ka moo 1000 soto, wolu le finti naŋ ka i la balambaayaa yitandi president la. Bari wo bee ɲaama, moo 300 wolu le naata labaŋ finti la. Bari moo meŋ ye a loŋ ko wo le fintita, wo maŋ kummaayaa de. Kuma kalimoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ntelu bulu, puru president ye a moyi, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo le kummaayaata ntelu bulu, ye a yitandi. I think that is why he decided to use the back door. Ɲiŋ ne faŋo ye a saabu president keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fintita niŋ kooma siloo la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a bi taa ka maabii ate ɲiŋ United Nations na beŋo ɲiŋ to, a maŋ finti niŋ bundaa baa la, kooma bundaa taata niŋ wo le ti, ye a yitandi. So far for us, i be a tara la ko de ntelu la jeeri ɲaato, balambaayaa miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le ke, ŋa a ke meŋ kamma wo le, n dokoo maaɲoolu niŋ kotoo maaɲoolu, aniŋ fanaŋ baariŋ musoolu niŋ baariŋ kewolu, miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, detoo miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ i kaŋ, wo le ye a saabu n fintita ŋa ɲiŋ balambaayaa ke, ye a yitandi. President Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la kuu maŋ tara n kono, a la mansakundaa fanaŋ na kuu maŋ tara n kono. Ntelu be lafiriŋ meŋ na wo le ka kuu ke miŋ ye a loŋ ko a ɲanta. I be a je la ko bankoo ɲiŋ kaŋ lafita meŋ na, n si wo soto noo, ye a yitandi. Meŋ ka President Adama Barrow yaamari politikoo la karoo la, Dudu Sano, i ko ate fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ko ɲiŋ moolu mennu ye balambaayaa ke President Adama Barrow kamma Amerika jee, ɲinnu mu moo kamfaariŋolu le ti, anduŋ wo ɲaama kuu maŋ tara i bulu, wala i maŋ tara kuu daa to Amerika bankoo kaŋ, a yitandi. He said their numbers were few. Ɲinnu mu moo dantaŋ dammaa le ti. Fo wo ye a saabu faŋ nte jaahalita le, fo dimbaayaa kiliŋ dammaa wolu le be looriŋ baŋ, a yitandi. Wo ɲaama fo a ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de ɲiŋ gerelaalu wala ɲinnu meŋ ye balambaayaa ke President Barrow la kuwo la kabiriŋ a taata Amerika, a ko ɲinnu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ meŋ faŋo fo kaŋ ate maŋ a fahaamu noo, a yitandi. They cannot and have not said that. Ɲinnu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i te a fo noo la anduŋ i maŋ a fo fanaŋ ko President Barrow de moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko maralilaa jawoo le mu a ti wala democracy maŋ tara bankoo ɲiŋ kaŋ, ye a yitandi. I ko i be a tara la ko waati foloo, President Barrow kabiriŋ a futata Amerika, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta wolu mu Gambia diŋolu le ti. I fintita puru ka president o beŋ nuŋ, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a bi taa a la hoteloo to. I ko i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i wuurita a too fee ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, kabiriŋ a jiita jee ka a fo Barrow, Barrow, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a jiita Amerika jee, ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye balambaayaa ke President Adama Barrow kamma Amerika, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a saata de. I ko jaati kendeyaa maŋ beteyaa, nakariyaa niŋ tapaleyaa, wo le ye a saabu i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i fintita ka i la balambaayaa yitandi President Barrow la Amerika. Hani saayiŋ m be tu la wo kibaari kiliŋo le to, biriŋ m bota Standard bala ŋa Voice newspaper fanaŋ jika. I la kibaari taalaa Keba Ansumane wo le ye a safee ko Sidi Sane, meŋ ye a loŋ ko ate ne keta Gambia la cabinet minister ti, anduŋ i ye a loŋ baake diplomatic service, meŋ ye a loŋ ko banku niŋ banku teema, a ka loo meŋ ke bankoo ye jee, a ye jubeeroo ke kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo lemu protest ɲiŋ ti walla balambaayaa meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu le ye a ke. Ka a tiliŋ President Adama Barrow la aniŋ a la delegation meŋ ye a loŋ ko wolu le saayiŋ teŋ i be Amerika bankoo kaŋ, ye a yitandi kibaari taalaa la. A ye ɲiŋ fo jee biriŋ ate be diyaamu la. A ko ɲiŋ protest ɲiŋ walla ɲiŋ balambaayaa meŋ ye a loŋ ko wo le keta teŋ Amerika, President Barrow ɲaatiliŋo la. A ko jee ɲiŋ naata tumoo meŋ na failed promises, laahidoolu meŋ ye a loŋ ko president maŋ a timmandi, aniŋ a la mansakundaa, biriŋ a la first term, biriŋ a be office to. Aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le juubee, anduŋ i ye a juubee kuwolu ɲinnu ka taa ɲaameŋ bankoo kaŋ. A buka taa kooma fo ɲaato doroŋ, wo ye a tinna faŋ ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moolu fintita ka ɲiŋ yitandi. The high rate of the former diplomat. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko banku niŋ banku teema kuwo la, a ye a fahaamu baake, anduŋ ka a suutee ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a faramansata. A ye ɲiŋ fo aniŋ kuma koteŋolu Voice newspaper ye, monto la waati 48 doroŋ, tumoo meŋ na ɲiŋ diaspora walla Gambian diŋolu meŋ be bantala bankoo kaŋ, i fintita ka ɲiŋ balambaa yitandi president niŋ a la moolu la. I ko kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ, biriŋ Sidi be diyaamu la, a ko mansakundaa daliiloo meŋ ye a tinna moolu be i la balambaa yitandi kaŋ, a be kono rampant corruption, tapalaa niŋ nakariyaa niŋ jenkoolu meŋ ye a loŋ ko a te baŋ na bankoo kaŋ, high cost of living, a ka munta baluwo la koleyaa meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, aniŋ feŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu soto, moolu la suula feŋolu ti, i ka mennu saŋ waati wo waati, a la daaseloo bankoo kaŋ jaŋ, crime rate, tajireyaa be siyaa kaŋ bankoo kaŋ, aniŋ moo faa, wolu bee mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko de, aniŋ maternal mortality, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko musoolu la saayaa aniŋ dindiŋolu niŋ i be fuluu la, i la saayaa i ka meŋ ke bankoo kaŋ lopitaanoo to taariŋ, wolu bee keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be lafaa kaŋ bankoo kaŋ. Drug and cocaine cases, meŋ ye a loŋ ko siira feŋolu meŋ ye a loŋ ko a ka duŋ bankoo kaŋ jaŋ, biriŋ waati jaŋ a la kuwo be keriŋ bankoo kaŋ. Hani saayiŋ kese maŋ bo jaba to, wolu bee keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moolu te sii noo la, i ye i buloo laa ɲoo kaŋ, i maŋ president niŋ a la moolu kumandi, ka i teke teke ka a yitandi i la ko meŋ be keriŋ, i ɲanta kuu bo la jee le, a yitandi kibaari taalaa la. Hani saayiŋ i be continuer kaŋ ka a yitandi i ko president fanaŋ, a kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu a kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke bankoo kaŋ jaŋ, a ka munta implementation of the restructuring of both civil and public service. Kuwolu meŋ ye a loŋ ko a ɲanta wolu le londi la kuu ke, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu mansakundaa dookuu bulaalu ti, aniŋ dookuu bulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kuwolu ti, moolu la tara fambuloo aniŋ kuu koteŋolu, wolu bee keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ i londi ko a ɲanta i londi la ɲaameŋ, a yitandi. President Barrow, niŋ i ye a juubee, hani saayiŋ de, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be duŋ keeriŋ bankoo kaŋ, a ka munta a maŋ wolu dammaa tu jaŋ, wolu le be keeriŋ bankoo kaŋ. Bari a maŋ daŋ wo la, a ye a bambandi koteke, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye a moolu suula baake. Niŋ i ye a juubee faŋ, biriŋ AFPRC, meŋ ye a loŋ ko wo le mu mansakundaa ti, ate sayita meŋ nooto, i la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be duŋ bankoo kaŋ, a ka munta hani saayiŋ a ye wolu le dundi a la politikoo kono, anduŋ a ye wolu le dundi a la mansakundaa ye. I naata ɲiŋ lafaa jee, i ko President Barrow continue to entrust the entire legislative. Ko President Barrow, moolu la dipitee buŋ, a ye wolu la nootaa, a ye a cika, a ye a duŋ Honorable Fabakary Tombong Jatta bulu. Anduŋ a ye meŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke noomalankoo ti, wo le mu Seedy Njie ti, a ye wo palaasoo dii ɲiŋ na, meŋ ye a loŋ ko wo keta palaasi kummaa baa ti bankoo kaŋ jaŋ. A ko ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be i la balambaa yitandi kaŋ, walla wolu le ye i la balambaa yitandi Amerika. A ko i la daŋo New York, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko de, kuu kiliŋo le mu meŋ ye a loŋ ko wo moo kiliŋolu, mennu loota nuŋ koomanto ye keloo ke sanji 22, President Jammeh walla former President Jammeh, a la kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko a ka wolu le ke, dictatorship, marali jawoo aniŋ kuu koteŋolu, wo moo kiliŋolu le koteke, i ko i te sii la ka i buloo laa ɲoo kaŋ, wo marali kiliŋo ye naa continuer bankoo kaŋ jaŋ, i ko a te ke la. A tinna faŋ a ko woto, ɲiŋ message ɲiŋ walla kumakaŋo ɲiŋ i ka meŋ send, meŋ mu diasporankoolu ti, i ka message meŋ send walla kumakaŋo meŋ send kii President Barrow ye, wo le mu ko mansakundaa be taama kaŋ buloo meŋ na, a maŋ ke bulu kende ti de. Wo kamma la, current policy, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu feere landiriŋolu ti mennu be laariŋ, wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye moo ɲaawasa yitandi. There must be embark on serious, comprehensive restructuring. A ko kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu falindiroolu ti meŋ ye a loŋ ko soobeeyaa kaŋ siloo la, wo ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko President Jammeh walla President Barrow a ɲanta a la bo a mansakundaa ɲaatiliŋ na walla. A ye a fo faŋ, a ko Janneh Commission meŋ ye a loŋ ko wo le mu ko kisisiroo ti, meŋ ye a loŋ ko wo le keta bankoo kaŋ, aniŋ TRRC i la recommendationolu, wolu ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta implement la le, bari niŋ i ye a juubee faŋ, wolu le mu kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko i be a ke la bankoo kaŋ jaŋ, bari moolu maŋ wo je i be ke kaŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. Hani saayiŋ biriŋ a be continuer kaŋ, a ko kamma la a ye kumandiroo ke, a ko rampant corruption, meŋ ye a loŋ ko wo le mu tapalaa niŋ nakalaa niŋ jenkoolu, a ko wolu keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a silandaa warata baake, niŋ i naata bankoo la tankoo la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, moolu be meŋ je kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, wolu keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata. Also speaking to the Voice newspaper, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, a fanaŋ diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa kiliŋo ye, meŋ mu Voice newspaper ti. National Youth President, meŋ ye a loŋ ko ate le be Gambia Democratic Congress, jamaa ye a loŋ GDC, MC Cham Junior, a fanaŋ diyaamuta, a ko diaspora protest meŋ ye a loŋ ko wo le keta teŋ, Gambia diŋolu mennu be bankoo banta la, i ye protest meŋ ke teŋ, a ko ɲiŋ ne mu a waramaa ti, itelu ye meŋ je, anduŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye jusoo laa, bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be taamanseeroo le dii la president la kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu a la taamandiri ɲaa ti bankoo kaŋ, a yitandi. He observed that even though, a ko tooɲaa, niŋ i ye a juubee, meŋ ye a loŋ ko wo le mu moolu la fintoo ti, a ko niŋ i ko moolu maŋ siyaa, a ko wo maŋ kummaa de, bari meŋ kummaata jee wo le mu mennu be finti kaŋ, walla mennu fintita, i ye message jumaa le dii, walla i ye kumakaŋ jumaa le dii president la aniŋ a la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le fintita Amerika bankoo kaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a ko Gambia diŋolu waatoo meŋ ye a loŋ ko i be sabatiriŋ bantala bankoo kaŋ, sako Amerika, niŋ president ka taa nuŋ jee, i ka asobi le kara pour i ye president bentuŋ, a ko bari saayiŋ kuwolu falinta le de. Saayiŋ i ka president bentuŋ meŋ na, wo le mu protest ti, a ko wo ɲanta a yitandi la ko kuwolu maŋ tara taa kuu kaŋ suu de. Wo kamma la hani saayiŋ a be diyaamu kaŋ, a ko kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le falinta teŋ, niŋ moo ka i bentuŋ nuŋ asobi la, a ka kontaani, a ka buloo kosi i ye. Bii ite taata wo bankoo kaŋ, wo ka ite bentuŋ gerewo la walla balambaayaa, ite ɲanta i kooma fele la le de, MC Cham Junior fanaŋ ye a yitandi. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo la ko what's going on, Mr. President, Mamadou Sabally fanaŋ ye safeeroo ke. A be a safee ke waatoo meŋ na, ko i be a tara la ko de a ka munta ɲiŋ lookuŋo meŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, a ka munta mansakundaa keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye detoo soto baake ka tambi ɲiŋ jalayiroolu la, aniŋ moo doolu la kontaanibaliyaa meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be dendiŋ President Adama Barrow la State of Nation Address la, i ye a yitandi. A ko a ka munta de a la ɲiŋ State of Nation Address a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu bi jee meŋ ye a loŋ ko faŋ i maŋ kontaani baake. President ye meŋ kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko a ye wolu le saata jee, a yitandi. I ko i be a tara la ko de ate ɲiŋ opposition National Assembly members olu, commentatorolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka kuma kuwolu la, meŋ je ko Madi Jobarteh ɲolu siifaalu, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko State of Nation Address meŋ ye a loŋ ko president tambita wo le ɲaato, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ye kumoolu meŋ saata jee aniŋ kuwolu meŋ be keeriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i te moolu jamfata ɲoo la baake, i ye a yitandi. Sabally kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko pour ka kuwolu wajabindi, moo meŋ ye a loŋ ko wo faŋ mu president la kanuntewolu ti, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Ba Kawsu Jagana ti, wo mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko ate faŋo kumata de, ko president la minister aniŋ technocrats, meŋ ye a loŋ ko wolu le londi lukarintiyolu ti, aniŋ minister, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye president filindi le. A kumakaŋolu to miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le duŋ a bulu, kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. I ko i be a tara la ko de, a ka munta a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta progress, yiriwaa fota daa wo daa, a ka munta ka taa je kuwolu ɲanta ka yitandi jee le, ka a fo de ɲiŋ dete kuu kaarilu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wolu be keriŋ ne, i ye a yitandi. What is going on, Mr. President? Muŋ ne be keriŋ, Mr. President? I be a tara la ko de a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye kumpa booroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke America, ka taa maabee United Nations la General Assembly to. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i fintita ka i la balambaayaa yitandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a yitandi. Bayiri i be a tara la ko, i ko moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka munta wala bankoo ɲiŋ kaŋ, baluwo daa maŋ tara sooneyaariŋ baake. Moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka munta woyoo le dunta wolu la buŋ kono. Meŋ mu samaa baa ti meŋ keta nuŋ koomanto, wolu la baluwo maŋ tara a ɲaama. Bari hani wo bee ɲaama, atelu taata America bankoo kaŋ ne. Daameŋ ye a loŋ ko ali be kodi jamaalu dundi la, ali la taa niŋ naa kunto. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ moolu meŋ ɲanta ka taa, i ɲanta ka a talaa nuŋ baake le, puru ka a ke sizable delegation ti. Moo miŋ ye a loŋ ko a be kaaɲaŋ na, anduŋ i be a je la ko faŋ walantuma i ye moo kii ite faŋo tooyaa la, bayiri bankoo kaŋ jaŋ, kuwolu maŋ tara a ɲaama, a yitandi. I be a tara la ko de, images, moolu ɲaa ye meŋ je wo le, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le be America. I maŋ kontaani baake, fo i ye balambaayaa ke i kamma ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a yitandi. Bayiri wolu ka meŋ fo wo le, i ko jaati kendeyaa maŋ beteyaa, musoolu ka faa tiŋo to, nakareyaa niŋ tapaleyaa la karoo la, aniŋ fanaŋ banku diŋolu la alihaaloo ɲiŋ maŋ tara beteyaariŋ baake, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita, i be a tara la former supporters, mennu ye a loŋ ko wolu mu i la kanuntee kotoolu le ti, wolu le be a yitandi kaŋ ko taamandiri ɲaa ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara keekuuriŋ Sabally be a yitandi kaŋ. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko the faces we saw at the protest, ŋa moolu meŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le je, i be balambaayaa ke kaŋ President Barrow kamma America, wolu le moo kiliŋolu ti meŋ ye a loŋ ko koomanto kabiriŋ i taata America, i la sanji 5 foloo kono, ɲiŋ ne moo ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ye asobi kara i ye, wolu le ka buloo kosi i ye, kabiriŋ i jiita nuŋ America bankoo ɲiŋ kaŋ wasaŋo ɲiŋ na, puru ka naa maabee ate ɲiŋ beŋ kiliŋo to, miŋ ye a loŋ ko i maabeeta wo le to. Bari ɲiŋ taa i fintita le ka i la balambaayaa yitandi i la kuwo la. Muŋ ne falinta, Mr. President? Sabally be ɲininkaaroo la. Coming back home, i be a tara la ko puru ka naa ate ɲiŋ suwo ɲiŋ kono, mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ foreign company, company doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka munta i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke banku diŋolu le taa mu wolu ti. I keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i be i la mansakundaa kumandi kaŋ, ka a fo i ye ko de, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le kumata kibaari bundaa ye, suuloolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ, a ka munta ate ɲiŋ security people la kuwo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be airport to, i ka dollar kodoo muŋo joo mennu yaa. Moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye i la kuwo waaɲaa de. A ka munta i be i la mansakundaa kumandi kaŋ ne, ka a fo wo moolu la kuwo, a ɲanta ka kisikisi le. A fo security people la, muŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo le kummaa baata itelu la kuwo to, fo wo be a tinna la faŋ ɲiŋ kaŋ siifaa, wala i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be lafi la ka taama, wala ka i la mansakundaa kumandi, ka a fo ali ye taama wala ali ye i doŋ i la juloo la, ate be a yitandi kaŋ. Bari kibaaroo ka meŋ fo, a ko moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita president a kamma ka buloo kosi a ye aniŋ ka i doŋ a ye, kabiriŋ a taata America sanji 5 koomanto, a ko wo moo kiliŋolu wolu le fintita koteke puru ka balambaayaa yitandi a la, kabiriŋ a taata jee, a ko muŋ ne falinta. A ko muŋ ne falinta wo to, hani saayiŋ m be tu la kibaari kayitoolu to, Voice newspaper wo le be m bulu, i la kibaari taalaa Binta Jaiteh wo le ye a safee. I ko Pateh Baldeh miŋ ye a loŋ ko a nene keta diyaamulaa ti, walla waatoo ate le ka diyaamu patiyo tooyaa la, i ka a fo meŋ ko National Reconciliation Party, jamaa loŋ NRP. Saayiŋ teŋ faŋ ate le mu president ti, ka a fo kafoo meŋ ko Network of Gender Journalists for Women and Cultural Advancement. A hakiloo bulandi former President Jammeh la kumakaŋo la, a ye meŋ fo President Adama Barrow ye janniŋ a be bo la ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko bari former President Jammeh ye meŋ fo ɲiŋ Yahya Jammeh, saayiŋ president miŋ ye a loŋ ko wo le mu President Barrow ti. A ko wo le mu security ti, bankoo la tankoo. A ko bari a ka munta President Barrow ye a ɲaa laa wo kaŋ ne de. A maŋ wo kumakaŋo lamoyi, a maŋ i lamoyi Yahya Jammeh la kumakaŋo la, biriŋ a be bo la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye meŋ fo a ye a yitandi. A kontineta ka a yitandi ko de, a ko President Barrow ye a ɲaa laa bankoo la tankoo kaŋ meŋ mu security ti. Wo ye a tinna faŋ, tapaleyaa niŋ nakareyaa niŋ jenkuwolu siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ baake. Alhaji Moda, moo ye a loŋ ko wo le mu faaroo ti, a siyaa baata ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ fanaŋ, niŋ i ye a juubee fiirifeŋolu la daa koleyaa, a siyaata baake, a be lafaa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne, moo buka a kunnaa feɲe loŋ. Youth unemployment, fondinkewolu la dookuu sotobaliyaa, fornication among government officials, feeyaa meŋ ye a loŋ ko a be siyaariŋ baake mansakundaa la dookuu bundaa, dookuulaalu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko itelu mu alifaa baalu le ti mansakundaa kono, i la feeyaa warata baake bankoo kaŋ jaŋ, a yitandi. Mr. Baldeh said the State of the Nation Address, a ko kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko President Barrow ye a fo lookuŋ dantaŋ koomanto, a ko niŋ i ye a juubee, a ka munta ministiri bundaalu ye President Barrow filindi le de. Kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi. A ko wolu maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ, a niŋ president ye meŋ fo, wolu jamfata ɲoo la le, Pateh Baldeh ye a yitandi. The nation address should be centered on the burning issues. A ko bankoo, niŋ i be diyaamu la banku diŋolu ye, a ɲanta tunkuŋ na meŋ kaŋ, walla i ɲanta tara looriŋ daameŋ, wo le mu kuwolu ti meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ waatoo la, i ɲanta wo le fo la banku diŋolu ye. Bari kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le tambita, biriŋ ite bi taa la ofisoo to, i ye kuwolu meŋ tara jee, bii niŋ i ko i ka wolu le fo banku diŋolu ye, wo maŋ ke State of Nation Address ti de, Pateh Baldeh ye a yitandi. Hani saayiŋ biriŋ a be continuer kaŋ, a ko fanaŋ, sanji 5 koomanto, kuwolu mennu keta, ite ko bii i ka naa wolu le saata. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, aniŋ kuwolu mennu be keeriŋ bii bankoo kaŋ jaŋ, ite maŋ wolu saata banku diŋolu ye, a ka munta jaahaloo warata baake a ye tendi. If you look at the current status of the country, niŋ i ye bankoo la alihaaloo juubee a be ɲaameŋ bii, a ka munta fondinkewolu, miŋ ye a loŋ ko i be complain kaŋ doroŋ walla i be woosii kaŋ doroŋ, wo a tinna faŋ, a ka munta crime rate, meŋ mu ɲiŋ tajiriyaa kuwolu ti, a siyaata baake bankoo kaŋ jaŋ. A ko there is no law that will hold them accountable. Luwaa soobee faŋo ti jaŋ miŋ ye a loŋ ko a si moolu tontoŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu le kuu jawolu ke, walla i be kuu jawolu ke kaŋ bankoo kaŋ, a ye a yitandi. Hani saayiŋ a be continue kaŋ ka a yitandi, a ko our health system is not up to standard. N na jaata kendeyaa a maŋ tara looriŋ ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko a si moo ɲaafaa, bari niŋ i ye a juubee faŋ, a ko kuu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ n na health system o, meŋ mu jaata kendeyaa ti, a ka munta wo mu jaahaloo warata. This is very sad for a country that has its independence. A ko ɲiŋ balafaa warata baake bankoo la kuwo to, bankoo miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ soto le. Mansakundaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita aniŋ mennu be siiriŋ, banku diŋo meŋ be ko Gambia, hani saayiŋ i maŋ wo bankoo develop noo walla i maŋ a yiriwandi noo, anduŋ taxpayer miŋ ye a loŋ ko wolu le mu naamu joolaalu, wolu bee la naamoo joolaa luŋ, i maŋ ɲiŋ banku diŋo faŋo faliŋ noo, biriŋ bankoo ye a faŋ soto, a ye a yitandi. Meanwhile, the roads are very poor. A ko siloolu be jawuyaariŋ, a soko ɲiŋ samaa kono. Lack of electricity, kuraŋo faŋo buka soto karoo doolu la. Senelaalu be woosii kaŋ, i maŋ fertilizer miŋ ye a loŋ ko jambandoo, i be woosii kaŋ ko i maŋ a saŋ noo. Aniŋ kuu kotoolu miŋ ye a loŋ ko baluwo la koleyaa, musoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, i maŋ i empower walla i maŋ musoolu faasaa, kuwolu le miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, a ye a yitandi. The majority has lost confidence in the government. Bankoo be kaŋ jaŋ meŋ siyaata, wolu bee jikilateeta ɲiŋ mansakundaa la kuwo to le. Feŋ maŋ a saabu fo i ye laahidoolu meŋ taa, i maŋ wo laahidoolu timmandi President Barrow la maraloo koto. A ye a fo faŋ, a ko they made it were propaganda. A ko i ye meŋ ke wo mu, a ka munta kumoo le mu doroŋ, campaign kuwolu aniŋ politique kumakaŋolu, i ye wolu le fandi moolu tuloo kono, fo i si kartoo soto noo ɲaameŋ i ye tu siiraŋo kaŋ. A ko bari i ye laahidoo meŋ taa, hani kiliŋ i maŋ a ke, wo a tinna faŋ, saayiŋ teŋ moo jamaa mennu be keriŋ walla mennu be sabati ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu bee jikilateeta mansakundaa la taamandiroo la le, President Barrow la maraloo koto, Pateh Baldeh ye a yitandi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko commercial drivers abandon Bundung Highway. Kek Sanneh wo le ye a safee, a be a safee kaŋ waatoo meŋ ne ko dipitewo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be Bundung kaŋ kundaa tundoo ɲiŋ kaŋ, Sulayman Jammeh, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate la murumburuŋo la dinkiraa la miŋ ye a loŋ ko wo le mu Bundung Manandiŋo kaŋ ti. Jee mu dinkiraa le ti miŋ ye a loŋ ko jee la alihaaloo ɲiŋ a be jawuyaariŋ baake, meŋ ye a saabu moto tiyolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ i la taa niŋ naa jee a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be talaa kaŋ ne, i ye a yitandi. I ko wo le ye a saabu dipitewo ɲiŋ a kuwo ɲiŋ ye ate suula baake. Fo a taata murumburuŋo la ate ɲiŋ siloo ɲiŋ kaŋ ka a la keeɲaa ɲiŋ jiibee, i ye a yitandi. I ko passager motoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka moolu taa, a la ɲiŋ Bundung siloo ɲiŋ kaŋ. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko doolu be jee siloo ɲiŋ i ye a tu jee le. Bayiri i ko a la alihaaloo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be jawuyaariŋ baake. Driver jamaalu bi jee ko i ye meŋ fo wo le ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ siloo ɲiŋ kaŋ niŋ a tara i borita jee, i la motoolu kana labaŋ Lanjuuroo le soto la, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ ɲaama faŋ a ka munta ɲiŋ alihaaloo meŋ be jee, siloo ɲiŋ na jawuyaa kamma, driverolu la taa niŋ naa ɲiŋ a buka siyaa baake. Wo ye a saabu faŋ mennu mu sinna taamalaalu ti, paasi joolaalu, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko detoo a ye wo le landi i la baluuɲaa kaŋ, sakontuma i la luwolu taa niŋ naa kaŋ, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, saayiŋ teŋ moo doolu bi jee, wolu ye a fo le ko i ka taama le ka bo Bundung ka taa Serekunda. Bayiri i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko motoo maŋ tara siyaariŋ baake, anduŋ meŋ ye wo saabu wo le, siloo ɲiŋ maŋ tara beteyaariŋ, i ye a yitandi. Driver doolu bi jee, i ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ko wo mantaa beŋolu taa, puru ka mantooroo landi a la ɲiŋ passagerolu kaŋ, niŋ i ye wo fo wo le, puru ka a je ka i kaniŋ paasi la, paasoo miŋ ye a loŋ ko ka a daa lafaa, wala wo maŋ ke jee paasoo ti, i ye a yitandi. Honorable Sulayman Jammeh, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ a be murumburuŋo la ate ɲiŋ siloo ɲiŋ kaŋ, aniŋ kibaari bundaalu, a la ɲiŋ Bundung Manaŋo kaŋ, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, kuwo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a ye wo le je. A ka munta a jikilateeta kuwo ɲiŋ na baake, a ye a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, Bundunkoolu la kuwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ a ka laa le, a niŋ a ka wuli. Wo ɲaama faŋ siloo ɲiŋ na alihaaloo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be jawuyaariŋ baake, meŋ ye a loŋ ko wo ye ate faŋo sunu baake, a ye a yitandi. I am also happy to inform my people that, n be n na moolu bee kalamutandi la, ka a fo i ye ko de, kabiriŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo be keriŋ dipitee buŋ kono ɲiŋ lookuŋ tambilaa, mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a minisita meŋ ka jiibeeroo ke dookuwo niŋ taa niŋ naa la karoo la, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a ɲininkaa le, Bundung siloo ɲiŋ, waati jumaa le a be dookuu la, bayiri jee la alihaaloo be jawuyaariŋ baake. Bari a ko kabiriŋ minisita be ate jaabi la, wo ko a ye ko de ɲiŋ Bundung siloo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko OIC la projectoo a be wo le kono. Wo ɲaama faŋ a dookuwo ɲiŋ, a be kumaasi la, a te mee la baake, a ye a yitandi. Honorable Jammeh kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko i be a tara la ko de, ɲiŋ siloo ɲiŋ na alihaaloo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a la jawuyaata baake. Hani Bundung faŋo muluŋo, a ye wo faŋo jawuyandi le, i ye a yitandi. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de ate ɲiŋ Bundung jee, a jee mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta jee be teema le. Siloo miŋ ye a loŋ ko wo le joko ɲiŋ siifaa, Ba, niŋ a be saatee teema, a muluŋo be jawuyaariŋ. Saatewo faŋo a ka wo le muluŋo jawuyandi a yitandi. He appealed to the people of Bundung to be patient. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Bundung, a ko i si sabari foloo. Bayiri minisita meŋ ka jiibeeroo ke taa niŋ naa la karoo la, wo ye a laamaaniyandi le, wala a ye a jikindi, ka a fo a ye ko de, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko siloo ɲiŋ na kuwo i be a topatoo la, a te mee la baake, a yitandi. He said the road need urgent attention. I be a tara la ko de ɲiŋ siloo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a be hataajoo, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka dadaa le hataajoo kono. Bayiri niŋ i ye a jiibee faŋ, authorities wala moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ ka sila dookuwo ke, siloo ɲiŋ ɲanta ka tara i la sila kumaariŋolu le kono, meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a dookuu. I be a je la ko de, a ka munta taa niŋ naa, a si wo sooneeyandi moolu ye, aniŋ fanaŋ motoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka bori jee. Bari niŋ wo nte, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu lemu paasi joolaalu ti, motoo te mennu bulu, mennu ka taama i siŋolu la, i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta, niŋ taa niŋ naa ɲiŋ a loota, a ka munta economic loss, fooroo a ka wo le naa fee la bankoo ye, a be foo naa fee la driveroolu ye, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mototiyolu ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, kabiriŋ niŋ kibaari taaraalu be kacaa kaŋ, ɲaa meŋ ye a loŋ ko wo lemu député ti Bundung, Bundung Kakundaa. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ mantaa beŋo taa de, ka kuma NAWEC fanaŋ ye, miŋ ye a loŋ ko a ko Bundung de, jee mu dinkiraalu ti miŋ ye a loŋ ko jiyo buka soto jee, Bundung naa daa wo daa la saateŋolu to, a yitandi. A ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ntelu suula baake. Bayiri i be a tara la ko de Bundung, jee mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko a jiyo buka soto ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ situation o wala alihaaloo ɲiŋ, a ka munta a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be maneeriŋ baake. Bayiri i be a tara la ko a ka munta moo doolu bi jee, suutoo talaŋ 3 i ka wuli wo le la puru ka taa ka jiyo faŋo bii ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Honorable Jammeh said the National Water and Electricity Company, député wo be kumandiroo ke kaŋ de, bundaa la miŋ ye a loŋ ko wolu le marata jiyo niŋ kuraŋo la kuwo la, meŋ mu NAWEC ti, ka a fo i ye ko de i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka kata kuwo ke baake, puru ka a je Bundunkoolu be ɲiŋ alihaaloo meŋ kono, i be i bondi noo la jee ɲaameŋ. Jiyo buka boŋ i la pompoo to, niŋ a maŋ ke wo suutoo baa kateŋo ti, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, i be a tara la ko de NAWEC, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka feeroolu walaŋ ne, puru ka a je ko ɲiŋ jiikuu koleyaa meŋ be laariŋ moolu kaŋ meŋ be Bundung, i be a baŋ noo la ɲaameŋ, a yitandi. When I was a councillor, I got the opportunity to dig a borehole at my house. Kabiriŋ n mu nuŋ councillor ti, ŋa mantaa beŋo soto le puru ka boholoo siŋ n na suwo kono. Bari n mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n maŋ naa soŋ nuŋ wo la. Bari saayiŋ de a ka munta dunoo kuliyaata baake. Wo ye a saabu fo n naata boholoo siŋ puru ka a je ka payipoolu janjandi, n niŋ siiɲoolu ye a wala mennu ye a loŋ ko wolu le be n na maafaŋo la, puru n bee be munafaŋ noo la jee ɲaameŋ. Bayiri jiikuwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata. He urged NAWEC to engage the affected communities. A be NAWEC koolu kumandi kaŋ ne, ka a fo i ye ko Bundung aniŋ a daa la saatewo, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka naa naŋ jee le. I be i maakoyi noo la ɲaameŋ, ka a je ko jiikuu koleyaa meŋ be jee, a be baŋ noo la jee ɲaameŋ, i ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama lem ke kibaari taalaa meŋ mu Kexana ti. A ka kumandiroo ke director la, miŋ ye a loŋ ko wo le be National Road Authority, meŋ mu Dudu Senghor ti, puru ka a la loodilaa ɲininkaa, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ Bundung siloo la kuwo la. Bayiri i ko jee la alihaaloo be saŋarariŋ ne. Bari i ko i be a tara la ko de, wo ye a fo a ye le ko Bundung na alihaaloo be ɲaameŋ, a ye itelu fanaŋ suula baake, bayiri jee be Serekunda teema le. Bari a te mee la baake, siloo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be a dadaa la. Contractor should submit a proposal to the consultant. I be a tara la ko de, a ka munta mennu ye a loŋ ko wolu le ye hamoo soto puru ka siloo ɲiŋ dookuu, a te mee la baake i be i la kayitoolu landi la n ɲaa koto, puru ŋa a jiibee dookuwo ɲiŋ be a dii la jumaa la, a yitandi. The proposal will inform the consultant. I be a tara la ko de, a ka munta i be kayitoolu meŋ landi la n ɲaa koto, wo be a yitandi la ntelu la, ate ɲiŋ consultant la, siloo ɲiŋ na kuwo a be taama la ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ waati jumaa le a be commencer la, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de director Senghor, a ko siloo ɲiŋ de, a ka munta a be ke la sila ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ, jiibori siloo a be wo fanaŋ soto la, tubaaboolu ka meŋ kumandi drainage la. Bari fanaŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i be a tara la ko niŋ wo keta, hani samaa faŋo naata naa, a siloo ɲiŋ na dandaŋo la, jiyo be kara la bori la, a te loo la siloo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Bundung siloo la, taa sila Bundung manoo ɲiŋ, a la alihaaloo la jawuyaa. Wo ye a saabu ko driver doolu bi jee i be bori kaŋ siloo ɲiŋ na le, i buka soŋ ka taa jee, meŋ naata mantooroo laa taa niŋ naalaalu kaŋ. Taa niŋ naalaalu kaŋ, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko n be continue kaŋ kibaaroo la wo to. Hani saayiŋ ŋa continue kibaaroolu la, n be tu la wo siifaalu le to jee rek, biriŋ tumoo meŋ na n bota siloolu to, n be taa Point newspaper i la Good Morning Mr President, i fanaŋ ye safeeroo ke ka président hakkiloo buyandi wo kuu siifaalu la meŋ be dendiŋ ɲiŋ feeder roads olu la. A ko, Mr President, your government should do everything possible. I la mansakundaa ɲanta kuwo bee ke la le, major feeder roads walla ɲiŋ saatee kono siloolu, miŋ ye a loŋ ko wolu le warata ka i dadaa bankoo kaŋ taariŋ taariŋ, soko ɲiŋ kombo tubaa bankoo meŋ mu Greater Banjul area, i ye a yitandi. Puru ka siloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu n na suu kono, n na saatee kono siloolu ti, wolu la dadaa wo ɲanta ke la i la mansakundaa kaŋ dunu baa le ti. Anduŋ fanaŋ, i ɲanta kata kuwo bee ke la puru ɲiŋ sila baalu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu saatee kono siloolu ti, kombo tubaa bankoo kaŋ jaŋ i ye dadaa, bari ɲiŋ keta sila ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i la tiɲaa, a tinna faŋ ɲiŋ silabaa ka bo Banjul ka taa fo Brikama, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka dete baake, motoolu la taa niŋ naa ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka siyaa, bari i buka sila doo soto miŋ ye a loŋ ko i bi taa jee. In fact, it is because of the bad feeder roads. Ɲiŋ sila suu kono siloolu walla ɲiŋ saatee kono siloolu, i la jawuyaa wolu le faŋo ye a tinna trafikoo ka block silabaalu kaŋ taariŋ a yitandi. Your government should put in place. I la mansakundaa ɲanta feeroolu landi la le, miŋ ye a loŋ ko de, i be ɲiŋ idea soto la, walla miiroolu soto la, ɲiŋ siloolu be dadaa la ɲaameŋ, walla faŋ i ye a juubee faŋ, ka bo Westfield ka taa fo Abuko, i ye kooma siloo soto jee miŋ ye a loŋ ko i ɲanta a dadaa la le, a be bo la Westfield a ye taa fo Abuko, i be a je la ko wo si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko de, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ silabaa use, i be a je la a si talaa, taa niŋ naa si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si soonooyaa a yitandi. Gambian population is increasing. Gambia moolu mennu be bankoo kaŋ jaŋ, a be lafaa kaŋ ne loolu, wo kamma la motoolu fanaŋ ka lafaa wo le ɲaama. Wo ye a tinna faŋ ɲiŋ silabaa kiliŋo meŋ be m bulu, a ka munta a be dete la de. Feŋ te wo detoo talaa noo la, niŋ a tara i maŋ feeder roadsolu walla saatee kono siloolu dadaa i ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i tara beteyaariŋ, motoolu doolu si taa wo siloo la. Traffic congestion contributes to the economic losses. Trafikoo miŋ ye a loŋ ko wo le motoolu la taa niŋ naa ti, a la detoo siloolu kaŋ, wo ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko de, a ka fankoo naasindi baake. Bari moolu ka foo feŋ jamaa le la, niŋ i naata sotofeŋolu la karoo la sako naafuloo. National security fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo loŋ tankoo ti, wo ɲanta ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko de, a ɲanta tara landiriŋ sila ɲaa sila kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be kuwolu sooneeyandi la a yitandi. Mr. President, the drainage system around the Serekunda. I ko ɲiŋ siloolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le dadaa teŋ faŋ, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ jiibori siloolu, Serekunda aniŋ a dandaŋolu la, wolu ɲanta ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta juubee kuu la de. Sako niŋ i taata Serekunda fire station o to, alihaaloo meŋ bi jee a ɲanta juubee kuu la le. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, samaa wo samaa, niŋ samaa keta wo dulaa to, wo dulaa ka flood le ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko a ka kaabakuyaa baake. A maŋ see faŋ walla ɲiŋ faŋo maŋ koyi puru moolu ye tara dookuwo la wo alihaaloo kono. Bari niŋ samaa naata, niŋ i futata wo dulaa to, meŋ mu Serekunda fire station o ti, i ka jiki lati le de a yitandi. Therefore, the Ministry of Transport, a ko kamma la ministry bundaa meŋ marata motoolu la taa niŋ naa la, National Road Authority lem baŋ, Gambia Fire and Rescue Service, i be ministry meŋ koto meŋ mu Interior ti, aniŋ Kanifing Municipal Council meŋ mu KMC ti, i ɲanta i buloo laa la ɲoo kaŋ ne, i ye juubeeroo ke ɲiŋ feeder roadsolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ saatee kono siloolu ti. Anduŋ fanaŋ niŋ a tara sila wo sila be dadaa la koteke, i la juubeeri foloo ɲanta ke la meŋ ti, wo lemu jiibori siloolu de. Niŋ i maŋ jiibori siloolu dadaa a ye beteyaa, i be a je la jiyo la taa niŋ naa si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be tariyaa la, a ka munta sila dadaa ɲiŋ maŋ nafaa soto a yitandi. Mr. President, the traffic unit of the Gambia Police Force should be supported. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be trafikoo mara kaŋ, Gambia policeolu la tooyaa la, miŋ ye a loŋ ko wo lemu traffic policeolu ti, i ɲanta i sembentuyaa la le. Bari niŋ i ye a je ɲiŋ siloolu kaŋ, trafikoo la balaŋ walla trafikoo la koleyaa, taa niŋ naa, wo ɲanta ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko policeolu ɲanta tara la dulaalu bee le to. I be a je la ko motoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le fanaŋ ka park siloolu kaŋ, marché bundaalu to aniŋ kuu koteŋolu, policeolu si simfaa taa puru ka wolu bondi jee. Bari fo i la dookuwo, fo i ɲanta i empower la walla i ye i sembentuyaa. Kuwolu meŋ be ko siifaalu, i be a je la a si i maakoyi noo i la dookuwo kono a yitandi. Biriŋ a be diyaamu la protection of human rights la, meŋ mu hadamayaa ɲantoolu ti, i ye président hakkiloo bulandi wo fanaŋ na, i ko ɲiŋ ɲanta ke la a kuŋo a kandunoo le ti de. A ɲanta a la mansakundaa, a ɲanta simfaalu bee taa la le. Banku diŋolu miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la ɲantoolu ti, a ɲanta ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta tara la bambandiŋ ne waatoo bee la, anduŋ mansakundaa ɲanta a kanda la le, wo le mu democracy ti bankoo kaŋ a yitandi. A kontineta ka a yitandi, a ko 4 days ago, miŋ ye a loŋ ko wo le mu tili dantaŋ koomanto ti, Gambia diŋo miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo banta la, i ye mansakundaa la diyaamu la Ebrima G. Sankareh, i ye a attack, anduŋ wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Kuu le miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. Gambia la too kendoo, wo ɲanta walla moo moo ndi niŋ a tara i be Gambia la too kendoo le faasaa kaŋ, i ɲanta wo kuwo bayi la le. A ka bori boyi moo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa la dookuulaa le, banta la bankoo kaŋ ka a attack, a maŋ ɲaŋ na ke la bii, a maŋ ɲaŋ na ke la sooma, i ye a fo président ye. As Gambians, we need to prioritize our image. Gambianolu ɲanta na bankoo la too kendoo, a ka munta ɲanta a bambandi la walla ɲanta a londi la a kummaandi la baake. Wo kamma la, i ye Gambia loo meŋ na, wo loŋ kayira bankoo ti de. Wo kamma la banku diŋolu, waati wo waati ntelu ɲanta wo kayiroo faasaa la le, ŋa taa kooma waatoo bee la. Kuu siifaalu meŋ buka wolu, wolu maŋ ɲaŋ na ke la, hani a tara bankoo ye banta la a yitandi. Finally, Mr. President, i ko i be i la kumoo kumfaa la daameŋ, i ko i la mansakundaa, i ɲanta i hakkiloo tu la baake le. Gambia niŋ America bankoolu teema, i ye agreement o meŋ ke jee, meŋ mu ɲiŋ security port ti, meŋ ye a loŋ ko moolu ka 20 dollar joo, janniŋ i be duŋ na bankoo kaŋ, aniŋ janniŋ i be finti la bankoo kaŋ. 2019 ne mu i ye wo agreement o sign, i ɲanta a juubee kuu la le de. Bari ɲiŋ maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko de, ate le ye meŋ fo, a ko Civil Aviation and Immigration, i la kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu e-visa system ti, Malagenni safeeroo meŋ ke, wo le ye meŋ yitandi, i ko mansakundaa foota naafuloo meŋ na, ɲiŋ agreement o to walla ɲiŋ Kambeŋo to, a taata le fo 275 million dalasi, mansakundaa foota meŋ na. Wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko bankoo foota kodi jamaa la. Anduŋ ite ko i ye a sign bankoo le tooyaa la, bankoo la nafaa i ye a sign wo le la. I ɲanta wo kuwo juubee la le de. Meŋ bi taa fo million 275, bankoo foota wo la daa wo daa, i ɲanta wo juubee la le de. According to Malagen, Malagen ite de safeeroo meŋ ke, i ko ɲiŋ agreement o biriŋ i be a sign na, ministry bundaa meŋ marata tourism la, ministry bundaa meŋ marata justice la, wo le ye mansakundaa yaamari le ko i kana ɲiŋ agreement o walla ɲiŋ kambeo i kana a sign de, bari mansakundaa maŋ i danku. Wo kamma la, mansakundaa be fookaŋ kodoo meŋ na ɲiŋ dulaa to, a semboo warata baake, i ko i ɲanta i kooma fele la ɲiŋ agreement o to le de, i ye a yitandi. The tax is affecting the tourism sector. Ɲiŋ to jooroo meŋ ye a loŋ ko moolu ka a ke daŋ, a ka munta, a ka tourism meŋ ye a loŋ ko wo le mu naafulu soto dulaa bundaa fulanjaŋo ti bankoo kaŋ, a ka munta a be a naasindi kaŋ ne de. Woto i la mansakundaa ɲanta juubeeroo ke la baake ɲiŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ ti. Mr. President, there is no need for the office of the president to get a permanent secretary. A ko suulaa te jee pour office of the president a ye permanent secretary soto meŋ ye a loŋ ko wo le be mara la investment la. A ka munta i be dookuu fula ke kaŋ doroŋ, bari wo dookuwo, wo mu GAIPA la dookuwo le ti, mansakundaa la buloo meŋ marata investment la, wo dookuwo be wo le koto. Muŋ ne ye a tinna i be permanent secretary naafee la, meŋ be mara la investment la, office of the president? Wo ka munta i be dookuu fula le ke kaŋ, wo mu kodi kasaaroolu ti. I ko good day, Mr. President. Ala maŋ tiɲaŋ kuu la. Sanneh Menterendam dispels rumors he join NPP. I ko Sanneh Mentereng na député ɲiŋ ne moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumakaŋo bayi ka a fo ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a kafuta ate NPP partiyo ɲiŋ faŋo to le. Lamin Cham wo le ye a safee Standard newspaper kabiriŋ a be a safee la waatoo miŋ na, a ko National Assembly member miŋ ye a loŋ ko wo le be ate Sanneh Mentereng, miŋ keta Fatou Cham ti, miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ tuma la miŋ na a be loo kaŋ ate ɲiŋ député karte fayoo ɲiŋ faŋo la, a loota niŋ tiketoo miŋ na wo le taata ke ate ɲiŋ UDP tiketoo ɲiŋ faŋo ti. Ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata ka audio fintindi le ka kumakaŋo boyi, ka a yitandi ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a sawunta le ka kafu ate ɲiŋ NPP partiyo ɲiŋ faŋo ma. Hani kabii ɲiŋ audio mu kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko a janjanta ate ɲiŋ jamaani labaŋ bundaa ɲiŋ faŋo to. Standard mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i buloo naata laa kaŋ ɲiŋ audio ɲiŋ faŋo kaŋ. Miŋ diyaamuta wo le keta ate ɲiŋ député ɲiŋ faŋo ti ka a yitandi de, ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kumoo miŋ be fo kaŋ ate ɲiŋ jamaani labaŋ bundaa to ka a fo ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a kafuta NPP partiyo ɲiŋ ma le. A naata ka ɲiŋ bayiri ke ate ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ faŋo la le. Kabiriŋ tuma la miŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ, a naata ɲiŋ yitandi de, a ko niŋ i naata a jiibee ka tara moolu ɲaatonkayaa kaŋ ate dinkiraa ɲiŋ faŋo to, ɲiŋ mu kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko a bee ka tara ate lannoo ɲiŋ faŋo le kaŋ. A ko a be yitandiri ke la moolu la minnu ye a loŋ ko itolu le karteo fayi a ye, ka a yitandi i la ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be UDP le, anduŋ a maŋ tara ate parti koteŋ to. A ko daliloo miŋ be a saabu la ate be bo la ate ɲiŋ UDP partiyo ɲiŋ faŋo kaŋ, wo be ke la ate saayaa doroŋ ne ti. A ko a be a yitandi la ate karte fayilaalu la aniŋ Sanneh Mentereng moolu muumee la bee minnu ye a loŋ ko wolu le mu ate UDP mbayifaloolu ɲinnu faŋo ti, ka a yitandi le ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a mu UDP parti diŋo le ti, anduŋ a maŋ kuu je miŋ ye a loŋ ko wo le be a bondi la ate ɲiŋ partiyo ɲiŋ faŋo kaŋ. Kantaa ko niŋ i naata a jiibee, a ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye kanoo soto ate ye aniŋ ɲiŋ partiyo ɲiŋ faŋo, a ko kabiriŋ tuma la miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ moyi ka a fo ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a sawunta ate NPP partiyo ɲiŋ faŋo le kaŋ, a ko i be hakkili jakasoo soto la ate kuwo la miŋ be dendiŋ ate ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ na le. Bari a ko a be ɲiŋ yitandi la ate moolu muumee la bee la le, pour i kana hakkili fuloo soto ate la karoo la, kaatu niŋ i naata a jiibee ate ye kanoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto UDP ye, aniŋ UDP diŋolu muumee bee, a ko ɲiŋ mu kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko a te bo la ate kono wo ɲaama, Madam Cham ye a yitandi. Kabiriŋ tuma la miŋ ye a loŋ ko a be continue kaŋ, a ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be a la tundoo moolu le ɲaatonkayaa kaŋ ate ɲiŋ député buŋo to, ka diyaamuru ke kuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le be tara la ate ɲiŋ bankoo faŋo la ɲaatotaa ɲiŋ faŋo kono. Woto a ko a be a yitandi la ate la ɲiŋ tundoo muumewo bee la, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye karteo fayi a ye ka ate muta ka a sindi ate la ɲiŋ palaasoo ɲiŋ faŋo to, ka a yitandi i la de ate la ɲiŋ UDP-nkayaa a maŋ dalili je miŋ be a saabu la a be a bondi la. A ko hani kabii a be a la moolu tentu la, i be jayi la comme ça i ye miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke ka musoo tomboŋ ka a samba i la ɲiŋ député buŋo to pour ka taa itolu faŋolu tooyaa la jee. Woto a ko daliloo miŋ ye a loŋ ko walla lannoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto ate to ka a tomboŋ ka a samba ate ɲiŋ député buŋo to, a ko ɲiŋ be ke la kuwo ti miŋ ye a loŋ ko ate be a ke la a la haajoo le ti, ka kuwo ke miŋ ye a loŋ ko wo le be jusu la a kamma la naŋ a la moolu faŋo la karoo ɲiŋ na, Madam Cham ye a yitandi. Wo lem ɲiŋ ma Cham ti kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko Sanneh Mentereng na député wo balanta ka kafuta NPP ma. Hani bii doroŋ ŋa tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, ŋa muru kooma domandiŋ ke miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ President Adama Barrow a la America taa la. Ŋa diyaamu presidential advisor Mr. Saihou Mballow miŋ ye a loŋ ko a ka munta a lafita ka contribute programme o ɲiŋ to. Niŋ a ye a la telephone taa, ŋa a dundi programme o kono. Yes, Mr. Mballow, i be live King FM Radio 94.7. Ibrahima, abaraka, thank you very much. Niŋ Lamin Sanyang, ali be dookuwo meŋ na. Alitolu journalistolu, you are part of, so bear in mind, ali ɲanta meŋ muta la ali la sondomoolu to, wo le mu ɲiŋ ti ko, alitolu le si democracy bambandi noo. Alitolu, fo ali ye tooɲaa faasaa, bankoo ye taa ɲaato. Donc, banku meŋ ye a loŋ ko democracy bambanta jee, journalistolu, is because of the media, mennu ye a loŋ ko i maŋ party juubee, i maŋ tribe juubee, i maŋ ethnic juubee, i ka kuwo la interest juubee. Wo kamma, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali ye tolerate. Ali si moolu criticize noo, moo doolu fanaŋ be ali criticize la. So, wo kamma, I have seen so many criticism going on all these days. I am very happy. Gambia bii democracy be sabati kaŋ Gambia. Now, ŋa taa ɲiŋ president la taa America. Moolu be a fo la ko ɲiŋ demonstrators, moolu demonstrate. M be meŋ bambandi kaŋ jee, m be meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa a fo nuŋ ɲaameŋ on the Facebook, wo le mu ɲiŋ ti ko UDP, wo le spearhead this demonstration. Wo, because the evidence is there. Ŋa mennu too laa bii jee bee, moo te wo bondi noo la jee. Lamin Silla is 100% UDP. Lamin Ceesay is 100% UDP. Momodou Fatajo is 100% UDP. Sidi Ceesay is 100% UDP. Basiru Njai, meŋ bota Kianjang, a be siiriŋ Bronx, is 100% UDP. Lamin Njai is 100%. M be wo seedi kaŋ, wo le mu UDP, kabiriŋ moolu ye bankoo taa, Adama Barrow ye bankoo taa, Ousainou Darboe ye a recommend, ye a ke councillor in Washington DC. M be meŋ fo kaŋ is, there is nothing meŋ ye, let them not butter, there is nothing meŋ ye a loŋ ko they can sugarcake ɲiŋ demonstration. It's a UDP demonstration. Jumaa, unless and accès moolu mennu ye a loŋ ko haaju te i la, wolu fanaŋ, niŋ tantaŋolu kosita doroŋ, i ye a loŋ wo ka soto le. Tantaŋolu bii, niŋ i ye tantaŋo kosi, moo jamaa ka maabee jee. Wo keta jee, but the main thing is UDP, nobody can dispel that. Moo doolu, ŋa a moyi people like Momodou Sabally are talking. Bii Momodou Sabally, niŋ a maŋ ke Adama Barrow ti, niŋ a maŋ ke Gambia la democracy, Momodou Sabally ɲanta kodoo joo la le, Janneh Commission ye a tuumindi meŋ na. A keta malu baa ti, a ye Gambia la tax money suuɲaa, a siiriŋ jaŋ during the Jammeh commission, during the Jammeh government. Fabakary Tombong Jatta. Moo nene maŋ a moyi. Hani kabii all this commission, moo be a tuumindi kaŋ a ye kodoo taa, or a ye moo lipa. Seedy Njie, up to today, moo maŋ a tuumi, nte maŋ a moyi, moo maŋ a moyi ye a tuumandi ko Seedy Njie bi taa kaŋ nuŋ moolu la buŋo, a be moolu lipa la, a be moolu kodoo taa, Ibrahima Jawara. Very good, Mr. Mballow. For the record, a ka munta government white paper maŋ a fo Sabally ye kodoo suuɲaa le. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta mansakundaa, i be a bondi la mansakundaa la rankeesoo le kono. I maŋ a fo a ɲanta ka kodoo joo le. But let's continue from there. I be a tara. I ka a je ko i ye a ban le. Why is it that i ye a ban for holding public office? Because of a ye Dud Njie case. Ali ŋa tooɲaa, let us say, Well, I'm quoting directly from your government white paper. That's what it said. A ko i be kodoo bondi la mansakundaa la rankeesoo kono le, i maŋ a fo a ye kodoo suuɲaa le. But let's continue in America. I be a tara la ko, a ka munta ɲoo saboo be daameŋ, a ka munta moo doolu bi jee ko President Barrow, a ye demonstrator wala mennu be balambaayaa ke kaŋ jee, a ye i dodge le. Wala a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta a ye i filindi le. I ko a fintita niŋ kooma bundaalu la, a ye wo moolu ɲiŋ bulandi banta. Ɲiŋ coocoo be warariŋ baake, a ka munta i sutiyaata President Adama Barrow la. A fintita niŋ ɲaato bundaalu la, fo a fintita niŋ kooma bundaalu la? Ibrahima Jawara, let me tell you, President Adama Barrow with the security, American security, they will not accept a head of state ye a funtindi through the back door. Meŋ ye a loŋ, they have their vehicle. President Adama Barrow went into through the front door, ate le advance, ate le taata ye a wuli, because he was going to settle down in the UN to prepare for his speech. He's going to give a speech. Fo a ye taa, other minister, ɲiŋ ne meŋ ke sanjoo bi naa kaŋ nuŋ, itelu maŋ a je faŋ, motoo meŋ ye a loŋ kabiriŋ president funtita a taata. They are, most of these security, American security, they have black cars. Okay. Black car, you will know, unless you know which particular car, because President Adama Barrow is not with his Gambian car, he's with the American black security. Wolu le ye a samba from the front, a taata, a sit down, the minister le funti la, the second batch, ɲiŋ maŋ a je, a be funti, i ko yaara a taata, wo be jana. I am telling you, President Adama Barrow funtita through the front door with the American security, the CIA, and also with the FBI and the security. This is what I can tell you. I ka meŋ fo, i ko a ka munta strike ɲiŋ, ko wala demonstration ɲiŋ, ko UDP le ye a organize, fo wolu maŋ a organize, i ko wo maŋ kummaayaa. Message miŋ ye a loŋ ko i be wo le yitandi kaŋ President Adama Barrow la, i ko wo le kummaayaata. Fo are you in position to deny, wala fo i be balanna la ɲiŋ ye ɲiŋ suuloolu meŋ yitandi, corruption, aniŋ fanaŋ maternal mortality rate, walantuma, miŋ ye a loŋ ko fo wo le musoolu mennu ka faa tiŋo to, nakareyaa niŋ tapaleyaa, aniŋ fanaŋ tankabaliyaa, i ye suuloolu meŋ yitandi, fo i be balanna la ko wolu maŋ tara keeriŋ? Ibrahima Jarra, nte ma, I mean, wo maŋ important for us. Ntolu ŋa wo accept le and we welcome UDP or any candidate to demonstrate. Because democracy, section 25 of the Constitution of the 1997, wo le ye Gambianolu permit, you apply for permit, mennu be America. I ye a je ɲinnu fanaŋ kabiriŋ i be demonstrate, i maŋ wuli ye demonstrate. They wanted to demonstrate luŋ meŋ Adama Barrow bi naa kaŋ, but i taata jee, Ibrahima, remember, ŋa America loŋ ɲaameŋ, ŋa Gambia loŋ ɲaameŋ, ŋa New York loŋ wo ɲaa. He went there, bari literally on Friday to get the permit. I ko you come back Monday. Wo le ye a tinna they didn't protest when Barrow was arriving at the arrival. So i ye permit soto from this 176th Street in Manhattan. Wo precinct meŋ marata jee. I am telling you, I have the record. Mr. Mbala, moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko, i ko ite tardeta le, a ka munta kabiriŋ balambaayaalu fintita i panikta, wala i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i silanta, i ye feeroolu wala i lafita president ye a la hoteloo feŋo faliŋ, a be nuŋ daameŋ. No, wo maŋ ke tooɲaa ti. Maŋ silaŋ, moo maŋ silandi, aduŋ I have not spoken to the president ka a fo a ye ko ɲiŋ faliŋ, because ŋa a loŋ ko democracy le be America and the president welcome this type of thing. Moolu, they have the right to express. Nte ma, I am not saying that i ye meŋ ke i maŋ ɲaŋ na a ke la. It is i la ɲantoo le mu. It is a constitutional right to protest. I am not saying, but let's call a spade a spade. Meŋ demonstrate, meŋ fo kaŋ wo le mu, they are UDP people, and they have the right to protest. NRP has the right to protest. Any other party, GDC has the right to protest. N be meŋ fo la, nte mu moo meŋ ti, niŋ ŋa kuu ke, I am not, hani muroo naata, I'm ready to die. I will protect it. I ye a fo ko nte le ŋa a ke. Kabiriŋ n be protest kaŋ against Jammeh, I was the front line. I have all the permits. N ka taa ŋa permitoo taa from the police precinct, from the FBI, to make sure ko we are not going to harm anybody in the Jammeh camp, people coming from Gambia. We will respect them, but we want to express our concern about the murders meŋ be happen kaŋ, abductions, killings, torture. We want that to come to an end. That's what we were doing. And I was not afraid. I was ready to come to Jammeh and talk to him. N taata fo hoteloo to. Hadamadiŋo niŋ i keta foroo ti, niŋ i haaɲita, niŋ i be kuu ke kaŋ, come out and tell people, Ibrahima Jarra, haa, nte le ŋa ɲiŋ ke. I am doing this for this reason. Wo le ye a tinna n be ɲiŋ fo kaŋ teŋ. A maŋ ke ko i ye meŋ ke i maŋ ɲaŋ na a ke la. President Adama Barrow welcome it. A maŋ a je ko express how they feel. I ye president o criticize le. I ko immediately after the demonstration, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko Gambian community, a ɲanta ka i beŋ-ɲooyaa nuŋ jee le, bari a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ naa wo ke. No, kabiriŋ after the beŋo, i ko Gambian community, mennu bi jee, Pa Seku Kujabi ɲolu, Jebel ɲolu, Sheriff Mballow ɲolu, wolu le naata, i ko they want a meet, Gambian diaspora want a meeting with President Adama Barrow. So wo le ye a tinna de, wo le mu Sunday kunuŋ. If you look at the media right now, i be a je la president, he met with them at the Islamic Cultural Center, 371 Street, 371 East 166th Street. He had a meeting with them. Kabiriŋ a naata naŋ fanaŋ, elders, some elders meŋ ye a loŋ ko i bi jee nuŋ in front of the United Nations, wolu le taata, a niŋ wolu meet-ta, some Sarahulle people, some Mandinka and Fula people. They met and greeted him. But that was just kind to go and at least kata. But the real meeting happened yesterday. Let us have the correct record, I mean, Ibrahima Jarra. Niŋ i lafita Gambia democracy ye bambaŋ, fo ŋa tooɲaa sabatindi. Kana wuli doŋ we go with rumor mongering, aniŋ kuu doolu, wo buka bankoo samba ɲaato. Ŋa understand ne ko aniŋ Gambian community ɲiŋ, aniŋ i benta le in Bronx kono. Bari n ka meŋ fo wo lem earlier, janniŋ wo be sii la, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko usually a buka ke nuŋ wo ɲaama. Is it because of the demonstration meŋ keta wo le ye a tinna president ye loo dulaa ɲiŋ a shift? No, a maŋ ke wo ti, a maŋ ke wo ti. Things are bound to change all the time. Okay. Kunuŋ kabiriŋ a bi naa kaŋ nuŋ jee, Gambia Islamic Cultural Center. Was it there? No. Kuu jamaa le falinta in New York. Kuu jamaa le falinta in Gambia. Wo le ye a tinna Gambianolu ko we wanted to have to give people the opportunity. Anybody meŋ ye a loŋ ko i lafita naa la, you can come and the hotel to. The security is too tight in the hotel. Niŋ i ko m be meeting o ke la jee, puru moolu ye duŋ noo jee, a ka koleyaa. Bari niŋ Islamic Center, anybody, niŋ band meŋ demonstrate, niŋ i lafita nuŋ, kunuŋ i bi taa nuŋ jee, kote ke, at the Bunda, at the Islamic Center, it's free there. All right. That is democracy. Thank you, Mr. Mbala. A baraka baake. A baraka, Ibrahima Jarra, i ni laafi. A baraka baake. Presidential advisor miŋ ye a loŋ ko wo le Mr. Saihou Mballow, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama kabiriŋ a be contribute kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le president wo la taa America bankoo ɲiŋ kaŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko I ko moo doolu ye balambaayaa ke a kamma ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to faŋ, mennu ye balambaayaa ke, wolu be a fo kaŋ ne ko president finta nuŋ kooma bundaalu la, bari Mister Emballo ko hani de, ɲinnu faŋo maŋ president je. Ɲaato bundaa, ate meŋ fintita teŋ wolu la, a maŋ bori i la. A maŋ bori i la, a ko president fintita ɲaato bundaalu la. Biriŋ m bota Seeku Emballo la wo interview to doroŋ, ka munta waatoo m be jee, a daŋo dooyaata baake, m be kankulaaroolu lii la wolu to, janniŋ m be finti la studio kono. Join Hands to Save a Baby, moolu meŋ ye a loŋ ko i ye buloolu kafu ɲoŋ ma pour ka dindiŋolu tankandi. I be faaroo wulindi kaŋ meŋ ye a loŋ ko i niŋ Gambia la jaliŋaara baa meŋ be ke la national fundraiser ti, pour ka musoolu aniŋ community meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, ka i maakoyi, i niŋ Jaliba Kuyateh andi kumaare baŋ, i be kooraa tuluŋ baa ke la. Projetoo ɲiŋ, a be ke la meŋ ti wo le mu banku diŋolu bee mennu be banko, wolu le be bankoo kaŋ jaŋ. I ko meŋ sotota jee, meŋ bi taa fo 80%, i ye kodoo meŋ kafu ɲoo ma, i be a donate la meŋ na walla i be a dii la meŋ na, wo le mu women's community ti, musu kafoolu mennu be saato bankoo kaŋ taariŋ taariŋ, aniŋ dulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ pour ka maakoyiroo ke walla ka developmentoo naa fee wo tundoolu la taariŋ. Anduŋ fanaŋ kodoo meŋ ye a loŋ ko wo le tootuta, i be wo dii la meŋ na wo le maternal blood bank. I ye le kafoo walla i ye le dii dulaa meŋ ye a loŋ ko a be lopitaanoolu to taariŋ, pour ka moolu maakoyi meŋ ye a loŋ ko wolu le ka foo yeloo la, sako wuluu waatoolu la, i be a je la ko ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka saayaalu saabu niŋ meŋ ye a loŋ ko i ka foo yeloo la aniŋ kuu koteŋolu, wolu si talaa noo ɲaameŋ n na lopitaanoolu to. Ɲiŋ fundraising meŋ mu ɲiŋ kodoo kafoo ɲoomoo ti, a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko mennu be a host la, wolu lemu Farato Fasaari Kafoo mennu be Farato, Newtown, a be ke la luŋo meŋ na wo lemu October karoo tili 7 ti, 2022. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le invited VIPs, moo kummaa baalu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le buɲaato kumandi ɲiŋ luŋo la. A be kono Mother of the Night, wo mu Fatou Sow alkaaloo meŋ ye a loŋ ko wo le be Farato. Fatou Seen Sabally, ate fanaŋ be VIP-lu kono. Tuku Jallow, ate fanaŋ buɲaa bi jee. Banjul la mayor meŋ mu Rohey Malick Lowe ti, a buɲaa bi jee. Father of the Night, wo ye a loŋ ko wolu le mu suutoo ɲiŋ faayaa dii mennu la, wolu le mu Kemo Ceesay Busumbala, Keba Madi Bojang meŋ be Jambur, Buba Jassy meŋ be Farato. Uncles of the Night, suutoo ɲiŋ na bari yaayaa dii mennu la, wolu le mu Papa Sane ti, walla Papa Sane, aniŋ Honorable Musa Amul Nyas, Kemo Fatajo. Brothers of the Night, i ye suutoo la kotoyaa dii mennu la, wolu le mu Honorable Lamin Mas, Lamin Kenjai, Asan Dur, Umaru Kuyate, walla Umaru Kanute. Sister of the Night, i ye suutoo ɲiŋ na baarimusuyaa dii mennu la, wolu le mu Wude Dafe ti, Rohiyatu Bajo Sanyang, aniŋ Bintu Kamara. Walla i be a dii la ko meŋ fanaŋ na, wolu le Maimuna Sise Dabo, ate fanaŋ buɲaa bi jee, Rohi Njai fanaŋ buɲaa bi jee. Ɲiŋ suutoo, i ye a la mansayaa dii meŋ na, wo le mayor ti meŋ be KMC, Talib Ahmed Bensouda, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a mansayaa dii wolu la wo luŋo suutoo la. Queen of the Night, a dii meŋ na wo lemu Teneng Ndur ti, aniŋ special guest of honor, moo kummaalu meŋ ye a loŋ ko wo suutoo la, i ye buɲaato kumandi jee, wolu lemu Ndey Jiba ti, Honorable Mohamed Kante meŋ ye a loŋ ko ate lemu Busumbala la député ti. Bari fanaŋ, i be a dii la Honorable Fatou Cham la, meŋ ye a loŋ ko ate lemu Sanimentu la député ti. Chief guest of honor, wo mu Ousmane Bojang ne ti, governor meŋ be West Coast, Cherno Ismaila Jallow, vice chairman meŋ be Brikama Area Council, Mister Mamadou Njongan, CEO meŋ ye a loŋ ko a be Brikama Area Council, Honorable Yaya Sanyang, député meŋ be Latrikunda Sabiji, Honorable Sidi Njai, Deputy Speaker meŋ be bankoo la bantaba to, Honorable Musa B. Suso, Deputy Governor meŋ be West Coast, Honorable Boto Bojang, councillor meŋ be Sanyang Wards. Bari fanaŋ, foteke fanaŋ be continue la ka a dii, Child of the Night ɲiŋ suutoo i be a dii la meŋ na wo lemu Aissatou Sanyang ti. Bari fanaŋ, i be a dii la Kandunku saatewo meŋ ye a loŋ ko, walla Kandonko saatewo meŋ ye a loŋ ko a be ke la wo to fanaŋ, a be ke la October karoo tili 14 le, 2022, wo luŋ, i ye faayaa dii meŋ na wo suutoo, wo le mu ɲiŋ moolu ti n ka naa mennu fo ali ye teŋ, Alhaji Konte, wo luŋ i ye faayaa dii wolu la. Mother of the Night wo lemu Ajja Yamundaw Yabo, Brother of the Night be ke la Talib Ahmed Bensouda, mayor meŋ be KMC, Alhaji S Dabo, Sajo M Dabo, aniŋ Jammeh E.K. Bojang. Sister of the Night mu Lala Jammeh le ti, meŋ be Bantanti. Bari fanaŋ, Nato Touré, meŋ ye a loŋ ko a be Sibanor, ate fanaŋ be ke la moo kummaa baa le ti wo luŋo la. Bari fanaŋ, Ɲamina Katamina saatewo to, a be ke la wo to, on the 21st October 2022, wo luŋ de, King of the Night, wo mu Sol Joof le ti, Brother of the Night mu Lang Baba Ceesay le ti, aniŋ Father of the Night be ke la Lamin Dampha le ti. All programs shall start from 8 p.m. onward. Ŋa ɲiŋ luŋ meŋ fo ali ye teŋ, programoolu bee be start la talaŋ ko sayi suutoo ka ka taa $100, tikeetoo i ka meŋ kaniŋ jee, wo mu dalasi 200 dammaa le ti. VIP miŋ ye a loŋ ko moo kummaa baalu mennu be maabee la jee, i be dalasi 1000 ne taa kaŋ wolu bulu. Silver table, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ sana tableolu ti, wo mu 2000 walla kodi tableolu ɲiŋ, wo mu 2000 walla 28,000 ne ti, miŋ mu dalasi 25000. Gold table wo be ke la 35,000 ne ti. Platinum be ke la 45,000 ne ti. Niŋ i lafita kumakoo soto la ɲiŋ programoo aniŋ kuu koteŋolu to, Abdoulaye Jaaju kumandi miŋ nomba lanka kana melu faale teŋ, 201-6759. Walla project coordinator kumandi Abdoulaye Bojang ɲiŋ 377-3443. Walla hani saayiŋ, diaspora i la miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la CEO faŋo ti, Ami Jaaju kumandi ɲiŋ nomba la, 00447738272963. Join hand to save the baby. I ko i be kuma walla i be fundraising baa ke la, i niŋ Gambia la jali ŋaara baa, Jaliba Kuyate Andi Kumare baa. I ye moolu bee buɲaa to kumandi jee. Hani bii doroŋ kankulaarolu to, Ousmane Balde, ate ka a moo moolu ti miŋ ye a loŋ ko a dunta motoolu la Jarra Soma gaaraasoo ɲiŋ to, bari a ko a ye meŋ fo nuŋ moto tiyoo, wo le a ka taa tarakita siŋo le kamma. Kabiriŋ a niŋ driver ɲiŋ futata jee, wo naata a fo a ye ko tarakita siŋo ɲiŋ ate wo samba noo la. A ko wo ye a tara a be koronto le, a katabatoo jiita wo la motoo la, a naata a la baakoo tu kewo ɲiŋ na motoo ɲiŋ kono. A ko kewo ɲiŋ kabiriŋ a tara nuŋ Jawol la dinkiraa ɲiŋ to, kabiriŋ i ye CCTV camera jiibee jee, i ko kewo ɲiŋ moo doo bi jee, wo ko a ye a suutee, a too mu meŋ ti, wo le Omar ti. A ko a la baakoo ɲiŋ kono kodoo le bi jee, miŋ ye a loŋ ko a taata kaaɲaŋ fo dalasi 13000, aniŋ a la kayitoolu bee, miŋ ye a loŋ ko wolu mu a la kayiti kummaayaariŋolu le ti, miŋ ye a loŋ ko wolu le be baakoo ɲiŋ kono. Hani fo saayiŋ, a ko i ɲaa maŋ kewo ɲiŋ je, anduŋ fanaŋ baakoo ɲiŋ, hani saayiŋ i maŋ kewo ɲiŋ je, anduŋ baakoo ɲiŋ a la kayitoolu le bi jee, anduŋ wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be suulariŋ baake wo kayitoolu ɲiŋ na le. Niŋ a tara nuŋ ko faŋ a ka munta moo moo miŋ ye a loŋ ko i ye kewo ɲiŋ loŋ, walla ate faŋo be i lamoyi kaŋ radio ɲiŋ na, a si Ousmane Balde kumandi a la nomba to miŋ ye a loŋ ko a bota daameŋ wo leŋ Sitakumaa ti. A kumandi a la nomba to 768-7130, 768-7130. A kumandi wo nomba ɲiŋ to puru a be a la baakoo ɲiŋ je la ɲaameŋ. A ko a la kayitoolu bee be wo le kono, anduŋ saayiŋ teŋ a buka a la haajoolu ke noo, hani a la bank bukoo ɲiŋ faŋo a be baakoo ɲiŋ ne faŋo kono. Hani saayiŋ, kankulaaroo to Future Generation, ate keta karambuŋ ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i be jamaa bee kalamutandi la ko i ye taaroo daamuta le, ka bo grade 10 ka taa fo grade 12. Karambuŋo taaliboolu miŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ puru ka taa ɲiŋ karambuŋo to, saayiŋ i ye bundaa yele le, a ka munta registration daamutata le, ka bo teneŋo la fo ka taa arjuma luŋo la, talaŋ 8 somandaa ka taa fo talaŋ 2, i be tara la karambuŋo ɲiŋ to. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le pareeta puru ka naa, ka taa ɲiŋ karambuŋo to, grade 10, 11, ka taa fo 12. Niŋ ali bi naa, ali niŋ ali la birth certificate meŋ mu wuluu kayitoo ti, a la photocopy aniŋ passport size fula miŋ ye a loŋ ko nataalindiŋ fula, ali kana wolu tu ali kooma. Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a bota management o bulu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu karambuŋ to mooroolu faŋo ti, aniŋ karambuŋ tiyolu, ka a yitandi le ko saayiŋ teŋ i ye taaroo ɲiŋ daamuta le Future Generation School o to, niŋ miŋ ye a loŋ ko i lafita taa la, ka bo grade 10 ka taa fo grade 12. Niŋ i lafita kumakoo soto la, ɲiŋ nomba le kumandi 781-3985 walla 305-5348 walla hani saayiŋ 370-3333. Ali abaraka baake ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM radio number 94.7, ali si hakatu doroŋ ŋa ɲiŋ kankulaari doo, ŋa wo dii ali la, Gama kankulaaroo le mu fo. Kankulaari kiliŋ dura janniŋ m be finti la Sanusi Jagana, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ Sukuta le. A ko a ɲinata a la moto caaboolu la, motoo kono biriŋ aramisa luŋo la, ka bo airport ka Johnson o to ka taa fo Sukuta, a ko a ɲinata a la caaboo ɲiŋ na taxi kono. Niŋ meŋ ye ɲiŋ moto caaboo je, a ko moto caabi fiŋo le mu, anduŋ caaboo ɲiŋ ate ɲinata a la motoo le kono janniŋ a be futa la a futa dulaa. I si ɲiŋ nombalu kumandi, niŋ a tara i ye Sanusi la caaboo je, 381-3568, 381-3568. Ali abaraka baake, ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM radio number 94.7 fo saama, inshallah. Talaŋ 11, ŋa naa ŋa tunteŋ kibaaroo. Ibrahima Jera, Lamin Sanya, Modou Lamin Sène, Aïssa.